Ene, ene da lamfa ene, le nabe Muhammad. Lakad faja man laba wa tafa wa jarahu. Amaraka fi jaka turabi yarahu. Wa in kuntu lamnal mulki kairin yarahu. Wa bi rasulillahi najuju warahu. Tabaraka rabbu amana bi bahi. Fada ilaina rahmatan min samai. Rasulun safa adwa ana bidawani. Kaira, kairan jajallahu, kaira nasi kairan jajai. Kaira, kairan jajallahu, kaira nasi kairan jajai. Fasaru anwaru atataballaju. Sallallahu alaihi wasallam. Qad aflahal mu'minun. Jom Kamara kala b'a fɔ, a f'a ye n fo. Kala, kala hɛnɛ jana kana. أنت الأول. Alhamdulillah. Tentoo be Ala ye. Ala miŋ ye n kafu ɲoo ma jaŋ bii teŋ. A ye a tara n maŋ feŋ ke a ye. Seruŋ, n niŋ moo doolu siita jaŋ. Bii i maŋ tara jaŋ. I maŋ kuu ke Ala la, subhanahu wa ta'ala. Ntolu miŋ benta jaŋ bii, n maŋ kuu ke Ala ye. Fo a la mansayaa, a la waatoo miŋ a safee n ye, wo le maŋ sii. Ntolu miŋ benta jaŋ bii teŋ, alhamdulillah. Ŋa kuwolu la aliharame, ŋa a bee fo le nuŋ, suwo kuuta saayiŋ. Ŋa a bee fo le, foori koteŋ ti jee miŋ siyaata. Pour ka siloo dii Seeku la, ka kawandoo ke doroŋ. Daa tuma daa be ke noo la, n be lafi la ɲiŋ na, Imam Ba simaa bee, a simaa bee, a be tariyaariŋ ɲaamiŋ, niŋ a ke noo, niŋ a te ke noo duŋ, a si moo suwandi, niŋ sinaamaa be n fee jaŋ, a tooyaa la. N be Naibu Rais, a kuma la, n be daayira la kuntonkoo nooma, noomalankoo ɲiŋ nooma, daayira ɲaatonkoo nooma, a faŋ Sidi Touré. Niŋ a tuma lanjuroo ti jee, i si naa jaŋ kawandoo siita, niŋ i te naa noo duŋ fanaŋ, niŋ i si moo bula noo miŋ si naa, a si naa, Seekoo naata, saayiŋ kawandoo siita. Yakuba Ɲandu, Isaaka be daa wo daa, i ye naa kawandoo siita. Balaaji naata le saayiŋ, feŋ te jee saayiŋ fo ka naa kawandoo kumaasi, inshallah. Alifaalu meeta minnu be siiriŋ jaŋ, moolu meeta siiriŋ jaŋ baake. Wo saabu kamma la waatoo siita saayiŋ, i tolu. Usman Seydi Kane. Wo le be keeriŋ saayiŋ. N be alimaamoo sola miniti dantaŋ doroŋ, aniŋ a faŋ Sidi, janniŋ Balaaji ka paree safeeroo la. Janniŋ a ka paree safeeroo la, niŋ wolu futata wo kono, inshallah. N be kawandoo ɲiŋ kumaasi la saayiŋ, moolu meeta siiriŋ. Moolu be daa wo daa i si tenkuŋ. Fondinkewolu fanaŋ, ali siloo, ali ka loo ɲaamiŋ ke. Ali kana soŋ moo ye fitinoo wulindi jaŋ. Luŋ 15. Ali ye loo, ali ye ke sali keɲee ko soojaroo ti. Moo kana soŋ ka wulindi na beŋ dulaa jaŋ, na kawandi dulaa jaŋ. Kawandoo ɲiŋ ye ke kayira, fo a ye baŋ kayira, inshallah. Komi saŋolu la n ka a ke ɲaamiŋ. N na baɲininkoolu fanaŋ be jaŋ ne, wolu fanaŋ ka kenoo doo soto jaŋ ne, i ka diyaamu karoo miŋ na. Inshallah, niŋ Ala ye a laɲini, ali be wo kumakaŋolu fanaŋ soto la le. Niŋ Ala ye a laɲini a te mee la, inshallah. Wo le mu, n be Jungu Kamara, ale. N be a ke la wo ɲaama. N ko n te meŋ ɲininkaa wo la, n ka meŋ fo, wo le be ke la baŋ. Ŋa naa, m be bondi la le de. Yoo. Ntolu le palaasoo, Seekunankoolu le palaasoo dii. Musa, muŋ ne ye a tinna i ka n na dookuwo? Rahim. So, assalamu alaikum, Salikeɲe. M be Salikeɲe alkaaloo kontoŋ na. M be almaamoo kontoŋ na. M be Salikeɲe alifaa bee kontoŋ na. Then bii luŋo la, meŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ n ka a ke le, alhamdulillahi rabbil alamina, fo m futata a ma ɲinaŋ. Niŋ i ye a je, then waati wo waati ntolu ka diyaamoo meŋ ke jaŋ, a janfata, a maŋ janfa, a ka tara looriŋ daliiloolu mennu kaŋ. So wo daliiloolu ɲinnu be bambandiŋ buloo kono baake, aduŋ n ka lafi le fanaŋ puru ka kuwolu ɲinnu taamandi wo ɲaama. So kuwo ɲiŋ be keeɲaa wo keeɲaa ɲaama, ntolu mennu ye a loŋ ko, ntolu le fanaŋ mu Salikeɲe la committee ti Banjul Kombo maafaŋo la. N si a fo ko n fanaŋ niŋ moolu le ka tara dendiŋ ɲiŋ karaŋo la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu mennu mu Salikeɲe la committee members ɲolu ti, mennu ye a loŋ ko meŋ be Banjul Kombo maafaŋo la. Ntolu la chairman baa, tondi, wo le mu Alhaji Mamadi Kasama ti. Alhaji Mamadi Kasama, wo le mu n na chairman baa ti. Ok, Alhaji Kutubo Diba be jee. Ok, Junkun Kamara be jee. Ok, Mafode Jawne be jee. Maw Jeyte be jee. Ok, so Alhaji Bulli Tarawale, wo le mu n na assistant chairmanoo ɲiŋ ti. Alhaji Bulli Tarawale, wo le mu n na assistant chairmanoo ɲiŋ ti. Ok, Alhaji Sose Koli be jee. Ok, Alhaji Mamadou Tunkara be jee. Alhaji Tumbul Dramé be jee. Ok, Alhaji Bori Ndaw be jee. Wo le mu Alhaji Mustapha Bori Ndaw ti. Ok, Alhaji Idrissa Ɲaaraniŋ Touré, wo be jee, then Mamad Suno be jee. Ok, ŋa a miira ŋa moolu mennu safee, then n na fonkoo ɲiŋ be wolu to. A tondi wo fannaa ɲiŋ na. Then kuwo ɲiŋ be looriŋ daliiloolu mennu kaŋ. Ok, Alhaji Maw Fatajo be jee, Alhaji Maw Fatajo. Ok, kuwo ɲiŋ be looriŋ daliiloolu mennu kaŋ. So, wolu le mu ɲiŋ ti ko. Then puru ka committee la moolu yitandi doroŋ. Then ŋa a miira ko ŋa moolu bee too fo le, anyway, moolu mennu ye a loŋ ko i be committee la maafaŋo ɲiŋ na. Hankay, ŋa Mamad Suno fo le. Ok, saayiŋ dookudiŋolu mennu be jee. Ɲiŋ kafoo meŋ ka beŋ jaŋ teŋ. Ɲiŋ kafoo meŋ ka beŋ jaŋ teŋ, ɲiŋ Alkuraana karaŋ kafoo meŋ ka beŋ jaŋ teŋ. Yoo, Alhaji Jere Fili Touré. Ok, I'm sorry. Ok, ɲiŋ kafoo meŋ ka beŋ jaŋ teŋ, ɲiŋ Alkuraana karaŋ kafoo. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka deemaaroo ɲiŋ ke ntolu la kuwolu kono. Ali ye heekatu, de n lafita wo moolu le la kuwolu ɲinnu yitandi la. Bari saŋ wo saŋ komeŋ n ka a fo ɲaameŋ, n ka beŋ moo doolu fee le waatoo doo be, then waatoo doo be n ka moo doolu bula jee le. Yoo, bari ŋa moo doolu soto mennu ye a loŋ ko n buka wolu tu jee muumee ke, saŋ wo saŋ n ka futa wolu ma le. Meŋ ye a loŋ n ka meŋ ke n na beŋo ɲiŋ ɲaatonkoo ti fannaa la. Ok, wo le mu Alhaji Konte ti, then Daba Naan na managing director. Ok, a niŋ a la musoo Aji Nat Jallow, wo faŋo jaatoo be jaŋ ne, a niŋ a la tiimoo bee be jaŋ ne. Ok, Alhaji Baba Mbi Fatajo, meŋ mu ɲiŋ saaboo ti wo fannaalu fanaŋ bee la. So, bari n be ɲiŋ moolu mennu fo kaŋ teŋ, wolu fanaŋ buloo dunta bii, a tondi ɲinaŋ dapaasoo to, ntolu ka topotooroo meŋ ke ɲiŋ beŋo la puru beŋo ɲiŋ ye taama kuwo ɲaama. Alhaji Konte, Alhaji Baba Mbi Fatajo, ok, Aissatou Diba Sarr, Aissatou Diba Sarr, Amadou Fatajo, Yankuba Turo Dabo, Alhaji Abdou Jaaju, Ibrahima Ndiaye, Alhaji Abdou Jaaju, Ibrahima Ndiaye, ok, Pa Diouf Kasama, Yankuba Silla Ba Diba, ok, Bakary Kurubali, ok, Aissatou Diba Naato, wo le mu Alhaji Kutubo Diba faŋo jaatoo ɲiŋ na musoo ti. Ok, Alhaji Bakanding Jadama. Ok, Mr. Alhaji, no, Mr. Alieu Jarjue, ke Fafo Fatajo, Seku Sahil Saho, ok, Seku Sahil Saho, ok, Alhaji Kebba Touray Ɲaranding, ok, Honorable Minister, meŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ musoolu la kuwo ma, Ajaratu Fatou Sanyang Kinteh, ok, Alhaji Musa Baba Dindin Ceesay, ok, Alhaji Sidia Ceesay, n faŋo bariŋ, aniŋ Fatou Sanyang, sorry, Fatou Alieu Ceesay. So, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko ɲinaŋ, then wolu le buloo dunta ɲiŋ kuwolu kono puru ka a je ko n be ɲiŋ tara ɲaameŋ to jaŋ, a ye tara noo ɲaama. So, saayiŋ nte niŋ n bota fannaa ɲiŋ to, then n ka naa fannaalu meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti musu kafoolu mennu ye a loŋ i daa be n fee ɲiŋ kuwolu kono biriŋ, then fo ka naa ke saayiŋ na. Ok, Aja Jula Dabo be jee, Aja Jula Dabo niŋ a la kafoo, Aja Jalkunda Dafe niŋ a la kafoo, ok, Mama Buntung Ceesay niŋ a la kafoo, then Kona Jabi niŋ a la kafoo, ok, Bintu Kante Balanka niŋ a la kafoo, ok, Aja Fatajo Darang, wo fanaŋ niŋ a la kafoo, ok, Aja Mariama Jarjue, ok, wo le mu Yama Jarjue ti, wo fanaŋ niŋ a la kafoo, ok, Kadi Sarr Touray fanaŋ niŋ a la kafoo, ok, Abi Ceesay, then Serekunda London, a niŋ a la kafoo, then Musu Kebba Ceesay, ok, Kosan Road, wo fanaŋ niŋ a la kafoo. Yaa, Kasama niŋ Kasama, then wo fanaŋ niŋ a la kafoo. Ok, Caku niŋ Ceesay. Bari kootolu ka i la kafoo kumandi diriyanke kafoo la. So, wo fanaŋ niŋ a la kafoo, Ceesay kundankoo le, ok, wo le a ŋa jeloo laa jee, ali si hakketu wo la, wo le ye a tinna. Ok. Ok, Mama Kebe Turendiŋ. So, wolu fanaŋ le mu n na alifaalu ti, musoolu la karoo la, mennu tarata ɲiŋ kuwolu kono. Ok, hani saayiŋ Aja Fatou Sanyang Kinteh ɲolu fanaŋ, wo fanaŋ kafuta ɲiŋ kuwolu ɲinnu fanaŋ ma le. Yoo, haa, ok, n maŋ futa wo ma foloo. Yes, ok, Aja Njai Musuba, wo fanaŋ be ɲiŋ moolu kono le. Yoo, saayiŋ bituŋ, n naata moo kafu ma jee koteke. Ok, wo le mu Ajaratu Natu Jallo ti. Then meŋ mu Alhaji Konte la musoo ti. Saayiŋ ŋa a fanaŋ taa le ka a kafu n na Salikeɲe musu kafoo moolu ma. So, Alamaa Ala ye n niŋ a duɲoo kundi ɲoo to kiilaa horomoo to. Ala la yanfoo niŋ ali duɲoo kamma. Yoo, so ɲiŋ kuwolu be ɲiŋ keɲaa le ɲaama. So, ali si hakketu silaŋ. N ka ɲiŋ kayitoo ke daliiloo meŋ kamma, i ko, niŋ moolu ka kuu ɲimmaa ke, ali si i maariɲolu tentu, ali ye i niŋ baara. Then n ka a ke wo daliiloo le kamma. N be ɲiŋ kawandi dulaa meŋ to, then kawandilaalu tumoo doo i ka a fo n ɲe le. Then ka a yitandi ko niŋ moo ye kuu ɲimmaa ke, then i maarii si a maarii tentu, i ye a jayi. Ok, moo jamaa be jee mennu ye a loŋ n ka futa i ma saŋo doolu la, saŋo doolu n buka futa i ma. Bari moo doolu be jee n buka saŋ joo i wolu ye. N faŋo bariŋ be wolu kono le, Alhaji Sidiya Ceesay a be wo moolu kono le, mennu ye a loŋ n buka wolu tu jee. So anyway, ɲiŋ kuwo be laariŋ ɲiŋ keɲaa le ɲaama. N lafita kumakaŋo meŋ laa la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, daayira moolu, n be i tentu la baake, n be i jayi la. Ɲiŋ kuwo meŋ bee ka ke Salikeɲe jaŋ, ɲiŋ daayira, Ala ye a saaboo sundi wo la. Ɲiŋ meŋ bee ka ke Salikeɲe ɲiŋ karaŋo to, Ala ye a saaboo sundi ɲiŋ daayira la. Hani ntolu la ɲiŋ kafoo ɲiŋ meŋ be jee, ntolu la ɲiŋ kafoo meŋ be ɲiŋ jaamewo ɲiŋ loo kaŋ, niŋ saabu be kafoo ɲiŋ loo la, Ala ye a N bee wasa la le silaŋ. Wo ɲanta n bee wasa la le ka a je ko, I ka a fo n ye le, sanji 32, niŋ n maŋ ɲina, then n be wo le kono saayiŋ seŋ. Then kuu kiliŋo meŋ be taama kaŋ, then n se a loŋ ko ɲaatotaa soto la wo to, aduŋ buuɲaa soto la jee le fanaŋ. Anduŋ, a ye saatewo moolu kafu ɲoo ma ɲaameŋ, n bee ŋa a loŋ. A ye horomoo niŋ buuɲaa meŋ dundi ɲiŋ saatewo kono, n bee ŋa a loŋ. N be ŋumerendi yaalu, i maarii ka naa ɲiŋ Alikuraana karaŋo to. I ye sali ke ɲe loŋ kunuŋ, aniŋ i ye sali ke ɲe loŋ bii, i maarii ye différence o je le de. Aduŋ ntolu jikita ko Alikuraanoo la duwaa jaaboo wo le wo samba n kaŋ naŋ. So, n be moolu jaamundi la wo la puru dukare, aniŋ n bee ŋa hakkiloo tu wo fannaa to. N be kuu fulanjaŋo meŋ laa la jee saayiŋ. So, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ka ɲiŋ announcement meŋ ke, ko meŋ n be Alikuraana karaŋo dii la kaari la, n be a dii la kaari la. Ok, diyaamoo siyaata n bulu jee saayiŋ baake. Then koleyaa bundaalu dunta n bulu jee. Then moolu ye kuwolu je jee ɲaameŋ ɲaama, wo niŋ ntolu ye a je jee ɲaameŋ ɲaama, kuwolu maŋ ke kiliŋ ti. I dukare, ali ŋa sabari, then moo bee too te ke noo la, i kankulaaroo to ɲoo la. Tumoo doo sandoo si doo too moyi, tumoo doo sandoo te doo too moyi la. Bari a maŋ ke komeŋ kaari le fisaayandi kaari ti, then wo le mu daliiloo ti. Wallaahi, ntolu mennu ka Siyaakuntoo, wo nte n na daliiloo ti. Aduŋ ntolu ŋa moo 10 sii le meŋ ka Siyaakuntoo. Wo tumoo doo n siyaata moo 10 ti le meŋ bee ka Siyaakuntoo, puru ka Alikuraanoo ɲiŋ, a tondi ka ɲiŋ safeeroo ke ɲoo ye. Ali ye yamfa n ye, niŋ mennu maŋ i too moyi, dukare, ali ŋa yamfa. Then n kana a ke sonka ti, n kana a ke diyaamu ti, fisamanteyaa te jee. Wallaahi billaahi fisamanteyaa te jee. Moo meŋ bee ka Siyaakuntoo, wolu dooloo te soŋ na puru wo kuu siifaa ye taama ɲiŋ kuwolu kono de. Ŋa ali daani, niŋ kankulaaroo keta, niŋ meŋ ye i too moyi, alhamdulillahi, niŋ meŋ maŋ i too moyi fanaŋ, i kana a je jeeɲaa wo jeeɲaa ɲaama. Then ŋa moolu bee daani wo la. N be tiliŋ na fannaa meŋ na, wo le mu fondinkewolu, saatewo la fondinkewolu mennu be jaŋ. Ɲiŋ dookuwo meŋ bee be jaŋ teŋ, n na saatewo fondinkewolu le ka a ke. Alamaa Ala ye i so kayira la. Alamaa Ala ye i so mantaa beŋo la, Ala la yanfoo niŋ ali duɲoo kamma. Ɲiŋ saatewo fondinkewolu, niŋ i ye kumandi meŋ wo meŋ na saatewo la kuwo la, i ka wuli le paree, aduŋ i ka a je le fanaŋ a kuwo ye taama ko a ɲanta taama la ɲaameŋ. So wo daliiloolu ɲinnu kamma, ali ye heekatu. N be ɲiŋ yitandi la saatewo moolu la ko n fanaŋ la duwaa bee, aniŋ sali ke ɲeŋ jenjulu kiliŋ meŋ fanaŋ be jaŋ. I la katakuwo warata ɲiŋ saatewo kono, because i ye hame baa le soto. Alamaa Ala ye i bee la hamoolu timmandi, Ala la yanfoo niŋ a la duɲoo kamma. So, a tondi Seeko, wo i si heekatu. Alaaji, a tondi n barimaa Alaaji Umaru Siise, niŋ kamandoo be ke la jaŋ saŋo sarandiŋ, a be saayiriŋ a la, a be wakiiliriŋ a la, aduŋ a be dundiŋ a kono waatoo bee la. Then suutoo aniŋ tiloo a be wakiiliriŋ ka a je ko, Alikuraanoo moolu ye a kalamuta, moolu ye a karaŋo ɲiŋ soto, aduŋ fanaŋ a be a kata kaŋ ne teŋ, niŋ waatoo siita a ye naa, then ŋa kuwolu taamandi ko n ɲanta i taamandi la ɲaameŋ. Saŋ kiliŋ ne manaŋ soto nte la kalamuta to, n se a fo meŋ na ko a nana ka manki le. Wo fanaŋ mu wakiili baa le ti de. Alamaa Ala ye moo bee joo kiilaa horomoo to. Ala la yanfoo niŋ ali duɲoo kamma. So ali si heekatu, diyaamoo jamfata, nte ɲiŋ daliiloolu le ye a tinna diyaamoo jamfata. N maŋ a fo ko wo ka ke, bari n si ɲoo yaamari. Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo la, Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo la. Ala la yanfoo niŋ ali duɲoo kamma. Ali heekatu, diyaamoo jamfata, ali abaraka. Yoo, baadiŋolu, a ye kuma kiliŋ fo, n si wo koyindi moo bee ma. Ɲinaŋ announcementoo taata le siiɲaa saba. Moodu Juufu niŋ Saajo Baroo le ka a ke. Saajo Baroo, Ala ye a miŋ jee dooyaa. Moodu Juufu ye a talaa siidulaa saba le ti. Tuma doo ite meŋ ye i too moyi kankulaari to, kankulaari saba, niŋ ite maŋ a bee lamoyi, woto hani niŋ i too fota, i te a kalamuta la. Woto n be moo bee hakkoo daani la, niŋ meŋ maŋ a lamoyi, n maŋ jutu moo la, ŋa moo bee le kaaɲaŋ. Moo 315, ŋa wo le kankulaa. Daara moolu ye meŋ ke kankulaari 10 ti, a taata fo dalasi 6000, ɲiŋ Mama Lamini ye wo le wulindi naŋ. Ntolu fanaŋ ye dalasi 4000 laa a kaŋ. Ntolu Kombo komiti, 10000. Feŋ te fo moo la siyaa. Aduŋ niŋ i ye a je n ka wo ke, nte Salikeɲe bee too fo noo la, bari n fanaŋ ka meŋ kata, wo le mu ɲiŋ ti, moo jamaa ye a kalamuta. Bari ɲinaŋ a keta siiɲaa saba le ti. Niŋ ite moo saboo bee lamoyi, i si a muta ko i too te jee. A saarata ko i too be jee le. Ali si haketu. Alaa Tumbulu, yoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadiŋ salikeɲonkoolu aniŋ naalaalu bee, aniŋ n be kontondiroo foloo la saate wo alifaalu la, ka bo alkaali ka taa almaami, aniŋ n na kawandilaa kendoolu mennu naata ka ɲiŋ beŋo ɲiŋ buuɲaayandi n fee, walla ka a timmandi n ye. Kontondiroo baa ali bee ye. De lanna jaŋ, ŋa a miira saayiŋ, amiŋ, a keta n ye aadaa le ti, puru waati wo waati la, niŋ ɲiŋ ɲoŋ beŋo keta, puru n si n dantee saatewo moolu ye, kaatu saatewo moolu ye committee le tomboŋ jaŋ, meŋ be ko Mosque Committee. Wo Mosque Committee ɲiŋ moolu, wolu le niŋ saatewo moolu kambenta, i ko i lafita jaamaŋo loo la. Wo Mosque Committee moolu le fanaŋ naata ntolu kaŋ Kombo, ka i la jikoo sembendi n na, ka a tandi n na ko i lafita jaamaŋo loo la de, bari a semboo te i la. Ala naata a ke kafoo ɲiŋ la luŋo meŋ na faŋo i naata i tara mitiŋo le faŋo la. Wo mitiŋ dulaa to bituŋ na, niŋ i naata naa kacaa, fo n kambenta ŋa dunoo ɲiŋ taa, ŋa dunoo taa saatewo ye, ŋa dunoo taa n faŋo ye, puru ka ɲiŋ jaamaŋo ɲiŋ loo. Kacaa siyaata jee, kacaa meeta jee, kuu jamaa fota jee, fo ŋa loo dulaa soto kuwo ɲiŋ na. A foloo dulaa, a koleyaata. N naata fanaŋ bii n be temboo meŋ to, moo si a fo ko a be koleyaariŋ. A be koleyaariŋ muŋ ne la, a maŋ baŋ. Doolu be korontoriŋ hake la naafuloo meŋ ka duŋ. Kafoo duŋ, wandi feŋo duŋ, niŋ i ka a dii i la, a be mara la i bulu. Niŋ i ko i ye moolu hakkiloo tenkundi, ɲiŋ ne ɲiiɲaata jee, waati wo waati niŋ ali benta, i si i dantee, nduŋ i la danteeroo ɲiŋ fanaŋ a ɲanta seneyaa la le. Wo le ka a tinna la waati wo waati n ka naa jaŋ, n ka ali tandi ali la meŋ be keriŋ. Baawo jaamaŋo ɲiŋ ŋa a miira n bee le denta a la, nduŋ n bee le fanaŋ sonta ko n bee le taa mu. Bari ali ye a tandi le fanaŋ ko n bee le taa mu de. Kaatu ntolu la ɲiŋ dunoo ɲiŋ taa waatoo aniŋ saayiŋ teema, maamaŋolu meŋ keta jee, maaɲaalu meŋ keta jee, aniŋ dookuwo meŋ be keriŋ, ŋa a miira moo bee ɲaa be a la le. Wo le ye a tinna n ko n si naa, n si n dantee ɲinaŋ fanaŋ na, seeru ŋa a ke jaŋ. Alhamdulillahi, n duwaata fo Ala si n maabee ɲinaŋ na, ɲinaŋ fanaŋ naata. N be duwaa la n na ŋaniyoo meŋ ti janniŋ karaŋ kote, ɲiŋ jaamaŋo ɲiŋ a si baŋ. Bari nte lafita meŋ tandi la ali la doroŋ, wo le mu meŋ be keriŋ. Kaatu kafu wo kafu, ɲaatonka ka tara a la, bari n ka palaasi le dii ɲoo la, moo moo niŋ i la mutabulaa le. Kodoo la marali bundaa, wo mu be nokkoto kee le bulu jaŋ, Alhaji Soose. Nte te kumoo jamfandi la baake, ate si naa, ate si a saata n ɲe. Yoo, dookuwo be temboo meŋ to, alhamdulillah, n lafita ɲiŋ tandi la ali la ko, ka naafuloo meŋ joo n na katoo to. Kaatu tubaaboolu ko, if you cannot count, you cannot manage. Ŋa meŋ foloo londi wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ ka duŋ buloo kono, a be safee la le. A ye maabo dulaa le soto. Bondirilaalu le be a la. Saŋ dulaa le fanaŋ be a la. Niŋ a be saŋ na fanaŋ, kayiti le ka tara a la. Woto niŋ moo meŋ ka wo ke, n be paree le ɲiŋ kamma la waati wo waati la, kafu wo kafu, saatee diŋ wo saatee diŋ, ɲininkaaroo, meŋ ye i kumpa jee, i si n waliŋ i ye n ɲininkaa, n si a landi i ɲaa koto. Wo le mu safeeroo daadoo ti, woto fanaŋ, n be yiilaariŋ fanaŋ mu ko kontiboo fanaŋ si ke noo jee. Dookuwo be temboo meŋ to bii, n lafita meŋ taa, baawo meŋ be keriŋ bii, meŋ be looriŋ bii, moo bee ɲaa be wo la le. Bari kuu doolu be a kono meŋ ye a loŋ ko, a si ke noo, wo si ke moolu ye kumpa kuu ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, jooraŋolu meŋ ɲanta dookuwo ke la. N futata temboo meŋ to, buŋo kuluŋo wo loota le, a banta le, moo si a fo. Bari n be buŋ ŋaaɲandoolu le silaŋ. Wo duŋ moo bee ye a loŋ ne ko, wo, a biimaa, wo nte kuu feemaa ti. Ɲiŋ buŋo kabiriŋ ŋa a kumaasi, feŋ wo feŋ, ntolu ŋa a dundi jee. Number 1, a bere nte, a simenti nte, a nee nte, a palenteeri nte. Feŋ wo feŋ m be a ke la jee, n ka a je le ko, hani meŋ maŋ a loŋ, niŋ i ye a tandi i la, i si a loŋ ko ɲiŋ mu class A le ti. Wo be looriŋ jee. Mennu ɲanta saŋ na saayiŋ teŋ, moo si a fo ko ŋa i bee saŋ ne. N ko a ye ne ko m be i joo la labor dammaa le la. So, materialolu, ntolu le be i saŋ na. A bundaa nte, a palanteeri nte, a tayili nte, meŋ wo merendiŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna le, n duŋ be meŋ wo meŋ niŋ saŋ na, committee ɲiŋ si beŋ, ŋa a tandi ɲoo la, ŋa agree, ŋa soŋ ɲoo ma, ko n ɲanta ɲiŋ ne saŋ na. Wo sandiroo ɲiŋ fanaŋ kono, Ala naata m maakoyi, saatee diŋo be n fee jaŋ, n nana ka a fo ali ye jaŋ, n ko ali ye ko n taaɲoo le mu. Niŋ n ko m be toolu fo la meŋ bee ye kata kuwo ke jaŋ, m be tanoo ke la. Kaatu doolu le bota diyaamoo la jaŋ, i ko toofoo bi naa ke la, toofoobaliyaa bi naa ke la tanoo ti. Bari nte ŋa a loŋ ne ko saatewo diŋo bee le ye a katoo ke. Bari fo ali si n so, ŋa doolu toolu fo, mennu ye a loŋ ko wolu mu, niŋ a ye a tara saatee dookuwo mu senoo le ti, n na timpoolu mu wolu le ti. Aliou Jaaju, niŋ moo si simentoo jiindi ɲiŋ jaamaŋo to, kabiriŋ ɲiŋ jaamaŋo kumoo ɲiŋ fota, a ye a ke le faŋ, a maŋ lafi faŋ ŋa a loŋ ko ate le ye a ke. Wo koolaa a naata loo dulaa bete loŋ taa a kuwo to, soose la saataroo bi naa le, wo saata le. Bari kuwo doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ tara safeeriŋ de. Soose maŋ wo loŋ, n na committee moolu maŋ wo loŋ. Bari nte le fanaŋ ɲanta wo tandi la moolu la jaŋ. Comme moo meŋ be ko Amadou Fataju. Amadou, katalaa baa. Katalaa baa. Ɲiŋ jaamaŋo, nte ŋa a loŋ. Kaatu ŋa ɲiŋ tayiloolu niŋ ɲiŋ fenkolu meŋ bee saŋ, n ka mennu bee saŋ, n ka a bee saŋ ate le bulu. Ntelu niŋ a ka sii, a ka a la invoice o dadaa. Ala ye a loŋ. A jamaa be jee, janniŋ m bi taa kaŋ faŋ, n ka yaayi le. N faŋo ŋa n na price o samba naŋ, ŋa naa, ŋa a landi. Kaatu juloo mu juloo dammaa le ti. Bari n na kumaasoo niŋ aniŋ bii teema, ali si ɲiŋ loŋ ko Amadou ye feŋ ke ɲiŋ to, tumandoo baa to, committee member faŋo maŋ meŋ loŋ, bari nte ŋa a loŋ. N si example o dii ali la. Ɲiŋ air conditioner meŋ ye kumbandi ɲiŋ jaamaŋo ye, ŋa 100,000 BTU naani. Kaatu air conditioner taata fo kononto. Bari m be example o dii, 100,000 BTU naani. Fula ɲaato, fula kooma, duuma. N niŋ a faŋo le taata fo LG. Ŋa a ɲininkaa. I ko waafi meŋ na 280,000 dalasi. Amadou ko n ye ko, ali a dii nte la. A ko n ye ɲiŋ daa koleyaata. 280,000 dalasi pour 100,000 BTU. A ye a order LG. A maŋ 100,000 soto, 120,000 BTU. A ye wo le soto jee, a ye a dii n na jelu le la? Soose si a confirm, 155,000. Kiliŋ wo kiliŋ. Air conditioner dammaa to, a sonta bonoo la meŋ to jee, a taata up to about 700 to 800,000 dalasi. Amadou sonta wo la. Loolu meŋ be jaŋ. Doo labaŋo, foloo niŋ ɲiŋ labaŋo bee, itolu le ye a talaa kaabiiloolu teema. Bari m be daameŋ to saayiŋ teŋ, dookuwo futata le Tetembele to, a ye kodoo le ɲininkaa, kodoo maŋ tara m bulu duŋ, ŋa kibaaroo moyi Dawuda Randiŋ, m be bula la a nooma. A ye a tinna la faŋo. Kaabiiloo doolu mee la, kaabiila jamaa le mee la kodoo ɲiŋ siindi noo, n ka bula i nooma puru i ye a joo. Soose be wo to senee la. Kodoo jooɲaa duŋ, a siifaa siyaata. Moo doolu ka a dii n na faamilii too la, moo doolu ka a dii n na kaabiiloo too la, moo doolu ka a kuŋ kiliŋ joo, joodulaa te a la. Meŋ kummaayaata doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, a ɲanta kafu la ɲoo ma, a kafu dulaa la. N duŋ ka kuma jamaa le moyi. Ali ka a fo m ma ɲaameŋ, n ka doolu moyi le, m buka doolu moyi. Bari niŋ ŋa meŋ fanaŋ moyi, fo ŋa bula a nooma de. M be i ɲininkaa la le. A be temboo meŋ to, i si a fo n ye a ye seneyaa. Kaatu kodi kuwo lem. Hani i si laa i faŋ ne jee ɲawuɲandiŋ ɲaama, doolu maŋ lee. Niŋ n naata jaŋ kumoolu ka fo n ye le. Niŋ kodoo, ntolu la suuloo meŋ niŋ kodoo futata ɲiŋ saatee kono jaŋ, ŋa a jiki ko a bi taa mosque committee la. Wo mosque committee niŋ ali ye kodoo soto, dukata ali kana i batu puru n ka kiilaa kii ali nooma. Kaatu kodoo be duŋ na jaŋ doroŋ, i be a fo la n ye. Ntelu duŋ be a kuwo ɲiŋ ɲaato. Mosque committee niŋ kodoo dunta ali bulu, ali a kii n ye naŋ. Kaatu mennu ka a joo, ŋa a fo i ye ne de. Moo wo moo dindiŋ i be kodoo joo la, i ye a samba n ye naŋ. Ŋa risiitoo dii i la. Niŋ i maŋ risiitoo, niŋ a maŋ futa n ma, n te risiitoo dii noo la. Woto n te a bula noo la kontoo ɲiŋ kono. Yoo, bari saatewo diŋolu fanaŋ ka a kalamuta ko kodoo dunta jaŋ ne, kodoo dunta jaŋ ne, fo ɲiŋ waati faŋ kono faŋ, n naata ŋa kiilaa faŋo kii mosque committee nooma le, ko kodoo be ali bulu jaŋ. Committee member doolu faŋ ka a fo n ye, i ka n londi karanda, kodoo be jaŋ. Niŋ a be wo ɲaama, n ɲanta n teemoo seneyandi la le. Fo wulu 70 lem baŋ? Fo wulu 100, wulu 80 lem baŋ? Kodoo ɲiŋ, niŋ ŋa a kaniŋ, m be ali daani la, a si tariyaa, a si naa. Kaabiiloolu mennu meeta taa ali joo, i si i bambaŋ, ŋa ɲoo maakoyi, puru dookuwo ɲiŋ, tonku tonku kana tara jee. A dookuwo ɲiŋ nak, a maŋ diyaa. Komeŋ ŋa meŋ fo, kumoo ɲiŋ, aduŋ kumoo labaŋo m be meŋ fo la, mosque committee fanaŋ, puru saatewo fanaŋ bee si a loŋ. Jaamaŋo meŋ be ko ɲiŋ, mennu loota a kunto, moolu la ɲinoo ka tariyaa. Muŋ na i maŋ ɲiŋ ke? Muŋ na ali maŋ ɲiŋ ke? Nduŋ ɲanta ɲiŋ ke la le. Kuwo kuruŋ, problème buka a maabo. Sansaŋ kuwo ŋa a fo jaŋ ne, mosque committee maŋ loo n ye jee. Kaatu ntolu la partner mu atolu le ti jaŋ. I maŋ loo n ye. Nduŋ ɲanta loo la n ye wo le. Jonkoŋ kuwo, mosque committee maŋ loo n ye. Komeŋ ŋa a kanu ɲaameŋ. Ŋa tripoolu ke jaŋ ne, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. N ka naa naŋ jaŋ, labaŋo i ka n niŋ bankutiyolu le bula. I ye a loŋ wo be manee la silaŋ. Woto niŋ a tara i ye moo bula dookuwo la, niŋ ali futata tembe be tembe to, niŋ koleyaa kuu naata, wo committee ɲanta loo la wo to. Wo committee duŋ, kaabiila wo kaabiila moo le be a kono. So woto a ka muŋ ko, saatee committee le. Nda a maŋ alkaaloo kumpa, a maŋ almaamoo kumpa. M maŋ lafi contractor ɲiŋ, a ye naa n hawujindi, niŋ a ye contractoo le sign, n ɲanta a joo la meŋ na, n ɲanta a joo la, bari niŋ a soolata a ko a be meŋ ke la, n ɲanta wo ke noo dii la, jaŋ kene kuu te jaŋ. Ŋa a je wo le ɲaama. So, n lafita ali si n maakoyi wo to, puru dookuwo ɲiŋ, inshallah, ali ye dookuwo ɲiŋ feyandi n bulu ɲaameŋ na, ali ye a muta n fee ɲaameŋ na, n bee si tenteŋ wo la fo ɲiŋ jaamaŋo kutuboo, Ala si n bee kende maabee a la, a si ke n ye beŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a si ke n ye beŋ kayiramaa ti. N lafita n be kumoo daŋ na wo to. N si a dii, yoo, a beteyaata, a beteyaata, kaatu ŋa a safee le faŋ, bari komeŋ waatoo le ka taa, nduŋ moolu be jaŋ, mennu ye a loŋ ko Komi n ka meŋ fo, n na timpoolu, i siyaata le. Bari fo n si doolu fo. Ŋa Amadu fo, ŋa Aliyu fo, Ibrahima Diba, a la Saudi taroo, a ye katakuu baa ke ɲiŋ jaamaŋo ye. Jaamaŋo kaapetoolu, a ye a ke. Jaamaŋo la, a la PA systemoo ɲiŋ, a la radio, ŋa a miira a ye fula le faŋo saŋ jee. A ye water dispensary fanaŋ dii n na, wo le mu pompoo le meŋ ye a loŋ ko a ka jii kandoo niŋ jii sumaa bondi. A ye wo fanaŋ dii n na, ŋa wo fanaŋ kii naŋ jaŋ. A la package fanaŋ kono, boholoo be jee, ko meŋ ye wo dii a la, ko a lafita le pour ka boholoo siŋ jaŋ. Aniŋ i ye kodoo fanaŋ dii a la pour penturoo. Saatoo bee si a kalamuta wo ɲaama, luntaŋolu bee si a kalamuta wo ɲaama. A dammaa nte nak, komi n na timpoo doolu be jee, wolu Seedukundankoolu, hani i maŋ kodi dii, bari bituŋ i be looriŋ jee social media ɲolu to, Lamin Seedi ɲolu, Maamun ɲolu, Kebaariŋ Diba ɲolu, m bee ŋa a loŋ kabiriŋ kuwo be koleyaariŋ nuŋ, i loota n ɲe baake. Ibrahim, Baaba Mbi, i ye a too fo, n si a too fo kotenke, Baaba Mandori, Baaba Kasama, Yankuba Suusoo, n jenjul kiliŋo moolu. Jaamaŋo ɲiŋ, komi n lafita meŋ fo la jee ne, niŋ meŋ ye a je teŋ, a la soorooroo ɲiŋ, meetari 35. Niŋ i ye bulloolaalu ɲininkaa, i si a fo i ye ko deki 12 le mu. Ŋa a miira wo Salikeɲinkoolu sonta wo kaabila 12, so deki, kaabila wo kaabila deki kiliŋ, bari Siisekundankoolu be naa siyaa la jee kodi, wolu be saba taa la. A la kuluŋo ɲiŋ, meetari 9 le mu, bunjaŋo deki 3 le mu. Woto n si wo fanaŋ dii n na saatewo la alfaa buŋo la, Aseefu Kundaa, Almaami Kundaa, aniŋ Alkaali Kundaa. Woto fanaŋ ŋa a miira Caakundankoolu le fanaŋ siyaata wo to. So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, a taamanseeroolu beteyaata baake. N be ali daani la doroŋ, ali si sabari n ɲe. N si a loŋ ko kodoo meŋ ka naa, inshallah. Bondi ɲaa le be a la, duŋ ɲaa le be a la, n duŋ ka a safee le, n duŋ be yiilaariŋ ali ma waati wo waati la, ali ye n konti bo. Bari hani niŋ atolu maŋ n konti bo, ntolu faŋo be n faŋ konti bo. Kaatu ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ, n dammaalu ye ɲoo loŋ. Yoo, woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, n maŋ feŋ wo feŋ diŋ soto, ali ye a muta n fee, dookuwo feeyaata. N na Ala, kumoolu mennu ka fo, n ka a moyi le. Kuma ɲimmaalu meŋ ka fo dookuwo la kuwo to, alhamdulillah. Ko dookuulaa niŋ i maŋ ko, bari niŋ i ka a ye i niŋ baara, a ka dookuulaa sawarindi le. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, kumoo koleyaata, kumoo maŋ diyaa. N be ali daani la niŋ ŋa a tara duŋ ŋa kuma kasi maafaŋ maawulio kamma. Saatewo la kuwo dammaa le mu. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Soose bituŋ meŋ tuta jee, i si wo fo saatewo moolu ye. Assalaamu aleykum, baadiŋ misilimoolu. N be jamaa kontoŋ na, n be bankoo moolu kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i naata i danku Salikeɲe ma. N seewoota baake, Salikeɲe ye kumandiroo ke waati wo waati, Gambiya bee le ka daŋ. Duŋ i ka a yitandi le ko Salikeɲe mu Salikeɲe le ti doroŋ. Niŋ i ye a tara i futata, i bota Banjunu, i bi naa Baara, i bee ka a fo le ko bii Salikeɲe la Alkuraani karaŋo le be keeriŋ. Wo mu Salikeɲe ŋaaɲaaraŋ baa le ti. N be ali tentu la wo la, atolu minnu ye n na kuwo kidimandi wo ɲaama. N doomaa bota jaŋ saayiŋ, a ye ɲiŋ jaamaŋo la kumoo le yitandi. A be wo le ɲaama, kafoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko Junkuŋ Kamara ye a fo jaŋ. Kafoo ɲiŋ Landiŋ Bolong Saɲaŋ, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye ko ŋa nanta kafoo loo la, ka a fo miŋ ye ko Salikeɲe kafoo, miŋ ye a loŋ ko wo le be based in Kombo Tuba Banko. Ala naata miŋ jiyo dooyaa, bari hani bii wo kafoo le be looriŋ, a be bambandiŋ fanaŋ. Kafoo ɲiŋ, ɲiŋ ye a fo jaŋ ne, bari n si a seŋ kotenke, ka a fo ko is Momodou Kassama, Kutubo Diba, Tumbul Dramé, Sidiya Cissé, Gere Touré, Sose Koli, Mafode Jawne, Fatou Aliou Cissé, Alhaji Bori Mustapha Ndaw, Alhaji Mamadou Tunkara, Alhaji Junkun Kamara, Alhaji Bulli Tarawale, Alhaji Maw Jayte, and Idrissa Touré, Maw Fatajo, Fasana Cissé, Mamadou Diaby, Borinding, Bramanding Suba, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, wo fanaŋ banta le, aniŋ Mamadi Suno. Ɲinnu le mu moolu ti, minnu ye a loŋ ko, i ka i la haajoo bee tu jee le, i ka loo ɲiŋ Salikeɲe la ɲiŋ jaamankuwo la. A ka a tinna le, waatoo doo be, i ka ɲoo saba le, niŋ programme wo programme siita, i ka ɲoo saba le labaŋo, a ka taa le fo 10 o'clock or 11 o'clock, i ka tara wo le la. N be n na kafoo moolu, n be i tentu la baake. I maŋ tara feŋ wo feŋ na, pour ka a je ko ɲiŋ jaamaŋo ye taa ɲaama, aduŋ a ye jaamaŋo ye ke ko jaamaŋo, niŋ i ye a tara i be a konti la, niŋ i maŋ a fo kiliŋ, woto i be a konti la jaamaŋolu le kono, minnu ye a loŋ ɲoŋ te a la Gambia kono. Ɲiŋ ne n kafoo moolu, Ala baraka, n be ali tentu la, ali be bambandiŋ wo la. Aduŋ itolu le mu moolu ti, minnu ye a loŋ ko, Sala Junkun Kamara ɲolu doolu. Wolu niŋ feŋo naata kaŋ, n doomaa Tumbul niŋ feŋo naata, n ka sii le ŋa a saba ɲoo daa, Idrissa Touré ɲolu doolu, wolu buka soŋ. Janniŋ i ye a tara i be pare la, feŋ ke la, fo janniŋ be, hani contractolu, niŋ n be taa la n ka sii le ŋa a bee discuss. Woto ntolu la ɲiŋ teemanto, feŋ wo feŋ ne ti jee miŋ ye a loŋ ko nunkuŋo lemu, a bee be seneyaariŋ ne set. Aduŋ nte ye, miŋ mu nte la daliiloo ti, biriŋ ŋa dookuwo dati, biriŋ mansakundaa fo, n ko, kafu feŋo, i ɲanta a loŋ na le ko, a be mintoo le, a dunta mintoo le, a be ɲaadii. A kafu feŋo, kafoo ɲanta a loŋ na a be ɲaadii. Aduŋ kafu feŋo niŋ i ye a duu i bulu, wallahi niŋ ite ye a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, wallahi niŋ itolu maŋ a kalamuta, bari ite daa mansoo wo be a loŋ na le i ye muŋ ne ke. So niŋ moo wo moo ye wo loŋ, woto i ɲanta a loŋ na le i ɲanta muŋ ne ke la. So, n te kumoo jamfandi la, n na kafoo moolu, n be ali tentu la baake. Ali ka bataa miŋ taa, contractolu janniŋ n be taa la, fo janniŋ n be agree, Sidiya ɲolu doolu, i ye a loŋ wolu mu contractolu le ti, itolu le ka a loŋ, i ɲanta n kuntu la daamiŋ, and so on. So, bari n ka wakiili. So, wo kamma la, n lafita a yitandi la ali la ko, kodoo miŋ ye a loŋ ko, biriŋ ɲiŋ fonkoo loota, a kafuta ɲoo ma, foloo foloo, n taata le miliyoŋ 16, dalasi 500 021 862 dalasi ni buto 49. Wo le kafuta ɲoo ma. N ka dookuwo ke wo le kono, n ka contractolu taa wo le. Biriŋ wo keta, n ka dookuwolu minnu ke, a taata miliyoŋ 15 904 851, butu 51. Balansoo miŋ tuta n bulu wo tumoo, wo le keta 617 161 aniŋ butu 48. Wo le keta jee. Bari butuŋ muŋ ne naata ke, kaabiiloolu, i naata naa kaabiiloolu caaji na jenjulu kiliŋo moo la, i ye a fo i ye jaŋ. Yankuba ɲoolu, i fanaŋ ka dookuu baa le ke. Biriŋ i ye a je ko, n na keyaamaanoo niŋ i ka diyaamu le. Biriŋ i ye a je ko kodoo ka taa le, aduŋ jaamaŋo ɲiŋ moolu be koronto la kaŋ, a ɲanta baŋ na le. Butuŋ i naata kaabiiloolu caaji. Kaabiila foloo foloo, caajiri foloo foloo ɲiŋ. Foloo foloo ɲiŋ, i ye moolu, i ye Siise Kundaa caaji miliyoŋ 1 ne la. Kaabiila koteŋolu, 500,000. Siise Kundaankoolu ye i la miliyoŋ 1 joo le. Doolu ye 500,000 joo le. Fatajo Kundaa ye i la 500,000 joo le. Koli Kundaa, wolu ye 246,000. I ye wo le joo. Hani bii to, aniŋ 500. Hani bii butuŋ 254,000. Wo juloo be i la hani bii wolu maŋ a joo. Caakundaa, 500,000. Kasama Kundaa, 500,000. Tuure Kundaa, 500,000. Faati Kundaa, 500,000. I ko Siise Kundaa, 500,000. Bari Siise Kundaa ye 300,000 le joo i yaa foloo. Too tuta i la.